ndabona mwese mwahageze twahageze wa mujaji ahashitse nanjye mvura uravuga kandi asa nk'ifumbire y'imborera wa mujaji wa muswitana wake kuramamera ku mutwe uranshaka iki kibuno kibi nk'iki mbatada gukura mu irushanwa ryanjye tuza byarangiye irushanwa ryacu riterera ni ugusererezanya urabyumva w'agasura kabe nk'aka mikorojene twanga icyo murnye nk'uko ureshya nk'ingata twatangiye Bone yavene yarakunane ngo zizo bodaboda. None so n'iki gipira kimeze nk'ibabi ry'itabi rero kuntu kibe kimeze ariko man. Ke nawe munsubirize sha. Usubirize muyobozi. Ubu burebure bureshye nk'ikibonobono buzagarukira. Ariko shagwe yiwire ufite ibiswi bimeze nk'ibikobokobo bya kayinja. Ariko tuza amashuti wanjye umenye ko mu ngofero yikopesheje. Utangiye kunyicira urushanwa. Nimwongera ndahita mbakura. Ko abaswita nawe akajya inyama n'amagufa yabyirunda muri gifuka cyengo ni ikida. Urumva utekereza. Amatende. Kuwasuzisha. Mwongere mwirushanwa ndumva mutangiye kuzana ibintu bya Sinzo Square. Namwe ni munyereke. Bari mituku y'abapfuwe ubu uratekereza. Ariko mwagiye mure. Uwe urajya kuvuga n'urwo rukara rwawe ukuntu rusa. Urabana wagafata amatwi yawe ukayatinyika haba abajura we. Yanjye ntabwo wakabaye uvuga n'uburebure ufite. Ubu kuri bwawe bureshya nk'iki nk'ifuni hambwe mbwa. Nta kibazo ashaka kuba ndi mugufi asa nibyo byatuma wakavugira muri majagu we. Mwagiye mureka. Ceceke mwebwe mwabyishe. Katujye kumakinga amanota tureba abatsinze. Katubabwira abatsinze. Oya. Katubabwira abavuyemo ahubwo. Narigendaga. Keosa nk'isafuriya ni wowe wavuyemo. Jewe. Muceceke mwebwe mwabyishe. Reka tujye gukota amakota. Muceceke mwebwe mwabyishe. Reka tujye kumakinga amanota tureba abatsinze.